Хьэмэрэ лъэтеувэ жытӏэри, джаурхэм я хабзэм къыхахауэра? Лъэтеувэ фӏэтщыжауэ, ӏэнэ догъэув, мы дунейм тету тыдолъхьэ. Сабий мо зекӏуагъащӏэр бгъэдыхьэрэ и нэм къыфӏэнар къищтамэ, ар апхуэдэу хъунущ жытӏэурэ дызэхэсщ. Мастэ телъу къищтамэ, врач хъунущ жыдоӏэ. Наркоман хъунми пщӏэӏыми. Хьэмэ имыӏэу врач. Е Къурӏэн телъу щӏэныгъэлӏышхуэ хъунущ, жи, Къурӏэныр къищтам. Сабийм а къомыр гурыӏуэ. Япэ дыдэу ширкым хыдогъэӏэбэ, зура къэдрым дыхоӏэбэ. Ар зэрыхъунри зэрыщӏэнри Алыхь закъуэм, ныбэм щилъым щыгъуэ уже и натӏэм къритха. Ари джаурыра къызытетхар. Адэкӏэ дыкъокӏуэри къиша нэужь хьэгъуэлӏыгъуэр. Мыбы куу сытепсэлъыхьыну, мыбы тепсэлъыхьа хъутбэ псои щыӏэ. Хэт щапхъэ зытетхым? Бегъымбар лъапӏэра, сэллаллаху алейхи уэсэлэм? Хьэуэ, нэхъыбэр хьэуэ. Джаурра абы щыгъуэми, ди фащэкӏи, ди хьэгъуэлӏыгъуэ егъэкӏуэкӏыкӏэкӏи. Куу зоджэри сыхэӏэбэну сыхуейкъым, ширкым и курыкупсэм дыхэтщ ди хьэгъуэлӏыгъуэм. Дакъыкӏэроху, доунэхъу, жытӏэурэ къатыдох джаурхэм, махуэ къэс зыгуэр щӏэрыщӏэу къежьамэ. Цӏыхур дунейм ехыжамэ, абдей тлъагъур сыт? Сунэм тету тхущӏэлъхьэрэ? Кхъэм сунэм тету щӏэдвгъалъхьэ жыпӏэмэ, ди нэхъыжьхэм къытхуадэкъым. Муслъымэнра сызытепсэлъыхьыр, си къуэшхэр, си шыпхъухэ? Си закъуэкӏэ зэтес схуэщӏынукъым сэ ар Алыхьым жиӏэр, фэ фыкъыздэмыӏэпыкъуу. Къекӏуэкӏыу тлъагъур сыт? Джаурхэм я хабзэм къытетхауэра, я диным къыхэтхауэра? ӏэмал имыӏэу тхьэмахуэ къурӏэнаджэ тщӏын хуейщ, махуэ плӏыщӏ тщӏын хуейщ, илъэс ныкъуэ хъуащи, илъэс ныкъуэ хуэтщӏын хуей, илъэс хъуащи, къурӏэнаджэ хуэтщӏын хуей. Дэнэ къыздрахар ар? Поминки жыхуиӏэра? Джаурхэм я хабзэ мыхъумыщӏэм къыхахри, дыдейм къыхалъхьауэра? Алыхьым жиӏэу щытмэ, адэкӏэ докӏуэ, ди кхъащхьэхэр сыт хуэдэ? Мы дунейм тет мавзолей тыдощӏыхь, мы дунейм тет инагъ сыныр зыщхьэщыдогъувэ. Бегъымбар лъапӏэм къытхуидауэ щытакъым дэ, сэллаллаху алейхи уэсэлэм. ӏэфракӏэ нэхъ ин фымыщӏ жиӏауэ щыта. ӏэфракӏэ хуэдиз хъурэ-тӏэ дувыр нобэ? Ари джаурхьэра къызытетхар. Дыгуфӏэжу ӏэ тыдох ди гуфӏэгъуи, ди гузэвэгъуи, ди нэщхъеягъуи. Мис ахэра зи гугъу сщӏыр. Адэкӏэ къэнэжыр сыт? Насыпыншагъэу муслъымэным къахуихьар джаурхэм щапхъэ тетхыным. Лӏахэм делъэӏуу дыкъызыхэна, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Иджыпсту дэнкӏэ зывгъази. Кхъащхьэм дыкӏуащ, щихъыкхъэ дыщхьэщыхьа, мор мыра, мыр мыра. Лӏам долъэӏу дыщхьэщыт. Ари джаурхьэра зытетхар, мавзолей тезыщӏыхьыр джаурхьэра, Тхьэ елъэӏупӏэ зыщӏыжар джаурхьэра Алыхьым жиӏэу щытмэ. Бегъымбарым къыджиӏар сыт? Абыхэм ещхьу сыхэвмыӏэтыкӏ, ехьудхэмрэ чристэнхэмрэ ещхьу, жери. Нтӏэ Алыхьым срилӏыкӏуэ, срипщылӏщ, жиӏауэра? Мыдкӏэ сыкъокӏуэри, мазэр къижьауэ, мулид мазэ жыдоӏэри дызэхэсщ, дэнэ къыздитхар? Диным щыщ, Алыхь закъуэм къыджиӏа, Бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэсэлэм фщӏы жиӏэу унафэ къытхуищӏа? Къытхуищӏакъым Алыхьым жиӏэм. Алыхьым жиӏэм хьэрэмщ икӏи. Алыхьым жиӏэм ди диным щыщкъым. Къыздитхар дэнэ-тӏэ? Чыристэнхэм къатетхауэра Рождество жыхуэтӏэр, Хьисэ зэрагъэлъапӏэм ещхьу. Ар зыкӏэ ерыщу ягъэлъапӏэ иджыпстуи. Къыздэжу, зыпеуэу, щыщкъым Алыхьым жиӏэм. Алыхьым фӏыщӏэ шыкур хузощӏ нобэ ди дей. Си щхьэкӏэ схудыхэтыжкъым Алыхьым жиӏэм. Игъэкъэбза, Алыхь закъуэм солъэӏу, мыдрей къызгурымыӏуэхэр игъэкъэбзэну, я гур иузэхужыну. Мыдкӏэ дыкъоӏэбэри. Мыр мыбдеж хьэдэгъуэдахэ. Мыр шынагъуэм я нэхъ шынагъуэ. Хабзэ тщӏыжауэ. Адыгэ мафӏащхьэджэд жыдоӏэ. Мыдрей лъэпкъым нэгъуэщӏ жаӏэ, къыздитхар дэнэ? Мушрикхэм къатетхауэра? Мушрикхэм. Мафӏэм и щхьэ жиӏэурэ шейтӏанра зыхуаукӏ джэдыр, ерыщу. Мы гъэм Алыхьым жиӏэу щытмэ къэхъуар. Псори фыщыгъуазэ Алыхьым жиӏэм. Ди сабий нэгъунэ яшэ зыми. Масленица жари зыхэт субхьаналлах. Учители сабий, ди сабийхэр яхэта. Школым еджэхэр залымыгъэкӏэ ялъэфри, игъащӏэм къэхъуакъым апхуэдэм дей. Зищӏысыр сыт? Шейтӏаным тыхь хуащӏурэ, шейтӏаныр ягъэлъапӏэу, хоровод жари къажыхьу зыхэта субхьаналлах. Икӏэм-икӏэжым ящӏар сыт? Уэ Хьэнцигуащэм мафӏэ щӏадзэри ягъэсыжа субхьаналлах. Ширк ялэжьар сысура? Езыхьэр хуейми жыхьэнмэ мафӏэм хрепкӏэ. Зэпытыр зэджэсыр къахукӏуэ. Ар организовать зыщӏам дыхуейкъым ауэ ди жылэ, ди къуажэ ауэдэ ширк къыщекӏуэкӏыну. Езыхьэр хуейми жыхьэнмэ мафӏэм хрепкӏэ, ауэ ди сабийхэр хремыпщэ Алыхьым жиӏэм. Фымыгъакӏуэ Алыхьым жиӏэм. Мыр иджыри ящӏыну иужь ихьэну. Фымыгъакӏуэ. Ширк евмыгъэлэжь, фэри фымыкӏуэ. Муслъымэн яхэт субхьаналлах, мэжджытым къыщӏыхьу, сэждэ зыщӏ яхэтщ абдеж ширк зылэжьхэм. Хьэмэрэ Холи жери. Зинэ щащӏэ махуэр, дворецым деж щагъэпраздникри зыхэт субхьаналлах. Краскэкӏэ зацӏэлэжри. Цӏыхухъуитӏ зыщӏэ, зинэ зыщӏэ цӏыхухъуитӏым я махуэра субхьаналлах ар. Муслъымэн яхэтщ абыи. Хьэмэрэ мы хьэӏуцыдз нобэ. Артист уэрэджыӏакӏуэу жыхуэтӏэхэр. Хъым икӏауэ, диӏэ ауэдэ. Абыхэми щапхъэ зытрахар джаурхьэра. Бзаджэнаджагъэрэ къэхьпагъэрэ фӏэкӏа жамыӏэу утыкум итщ. Хьэмэ сыт хуэдэ хьэдэгъуэдахэ, щапхъэ зытепхын хуейр мис мы щӏалэжьра, мыра муслъымэныр жари. И унэцӏэр щыгъупщэжащ, ауэ Салам алейкум жери дыгъуэпшыхь схурагъэхьаура. Мис мыра щапхъэ зытепхын хуейр жари. Аракъым щапхъэ зытепхын хуейр. Сэламыр Алыхьым и цӏэ лъапӏэ. Жэнэтым исынухэм. Алыхьышхуэр къахэплъэнурэ нуру. Сэламун къэулэн мин Рэбби Рахьим жиӏэу сэлам жиӏэну. Абы дызыхунэсам фегупсысрэ? Алыхьым и цӏэ лъапӏэр къагъэсэбэпу, топкӏэ къопкӏыхыр итщ, концерт къэкӏуэну зыхэтщ. Алыхьым и нэлатыр къытихуэ абы кӏуэуэ едаӏуэм. Алыхьым и нэлатыр къытихуэ а ширк зылэжьхэм. Алыхьым и нэлатыр къытихуэ, абы сом щӏэзытыкӏыу, ширккӏэ зыгъэкӏуэдхэм. Фымыкӏуэ, си къуэшхэ. Кӏуэну фхэтым фымыкӏуэ, хьэрэм Алыхьым жиӏэм. Щапхъэ зытетхын хуейр, а хьэӏуцыдз дэлъей къепкӏыхыу итраӏым. Дэн дей удэлъейуэ укъелъыхыу уитыну, макъамэ уедэӏуэну. Уэрэд жыпӏэу утыкум уитыну, дэн дей здит Алыхьым щхьэ сывгъэлъагъу, зы щӏыпӏэ дей иткъым, си къуэшхэ, си шыпхъухэ. Иткъым хьэрэм Алыхьым жиӏэм. Щапхъэ зытетхын хуейр. Алыхьым жиӏэм бегъымбар лъапӏэ ипэ дыдэ жызыӏа аят, гущӏэгъуу тхуигъэкӏуа Мухьэммэд сэллаллаху алейхи уэсэлэм. Мис аращ щапхъэ зытетхын хуейр. Щапхъэ зытетхын хуейр хъэлифиплӏра, Абу Бэкр, Умэр, Усман, Алий Алыхь арэзы зыхуэхъунухэр. Щапхъэ зытетхын хуейхэр псэу жэнэткӏэ къагугъахэра. Щапхъэ зытетхын хуейр Алыхьым жиӏэу щытмэ, напэм и пэ псэр ихуэ жызыӏа Къанщауэ Гъурзымэ зытетхын хуей адыгэ къытхэкӏауэ. Шырытлӏыкъуэ Тыгъужьыкъуэ Къазбэч щапхъэ зытетхын хуейр. И псэ емыблэжу диныр зыхъума Къазбэч Тыгъужьыкъуэ. Щапхъэ зытетхын хуейр Гушыку Ажджэрий сымэ, Алыхьым жиӏэу щытмэ, диныр яхъумэу, Алыхьым и псалъэр иӏэту щытахэрэ зыӏэту щытахэрэ Алыхьым жиӏэм щапхъэ зытетхын хуейр. Мыдрейр Алыхьым жиӏэм, джаурхэм щапхъэ трахауэ, здэкӏуэри здэжри ямыщӏэу, къызыхэна гупым щапхъэ ятетхыну. Акъулу къаули хаза астагъфируллах дейм. الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد.